Питӗр хулинче тӗнчери чи пысӑк масар Пискаревка мемориала комплексӗ пур. Унта Тӑван ҫӗршывӑн Аслӑ вӑрҫи вӑхӑтӗнче Ленинграда хӳтӗлесе пуҫ хунӑ салтаксене тата блокадӑра пурнӑҫран уйрӑлнисене пытарнӑ. Пӗрлехи Аслӑ ҫӑвара ултӑ пине яхӑн ҫын ӗмӗрлӗх канлӗх тупнӑ. Ҫав шутра Чӑваш Енрен ҫара кайнисем виҫҫӗр ытла. Ленинградӑн ҫурҫӗр енчи хӗрринче Пискаревка ялӗнчен инҫех мар 1939 ҫулта уҫнӑ масар вӑрҫӑ вӑхӑтӗнче пӗрлехи аслӑ ҫӑва пулса тӑнӑ. Кунта хулана тӑшманран хӳтӗлесе пуҫ хунӑ 50 пин салтака тата блокадӑран нушаланса вилнӗ 470 пин ҫынна пытарнӑ. 1956 ҫулта 26 гектар ытла йышӑнакан лаптӑкра Васильевпа Левинсон архитекторсен проекчӗпе Ҫак асӑну комплексне тума пуҫланӑ. Ӑна Ҫӗнтерӳ кунне вунпилӗк хут паллӑ тунӑ вӑхӑтра уҫнӑ. Эпир чи малтанах архитектурӑпа скульптура ансамблӗн варринче ларакан ҫӗршыв анне пӑхӑр палӑк умӗнче пуҫтайса чӗр чечек хутӑмӑр. Ултӑ метр ҫӳллӗш стела ҫинчи Ленинград хулишӗн мӗнле кӗрешнине сӑнарланӑ горельеф ӳкерчӗксем чуна пӑлхантараҫҫӗ. 1941 ҫулхи авӑн уйӑхӗн саккӑрмӗшӗнчен пуҫласа 1944 ҫулхи кӑрлачӑн 22-мӗшчен хула ҫине 107 пин те 158 авиабомба пӑрахнӑ, 148 пин те 478 снаряд ӳкнӗ, 16 пин те 744 ҫын вилнӗ, 641 пин те 803 ҫын выҫӑпа асапланса пурнӑҫран уйрӑлнӑ тенине Пирӗн асатте-асаннесем юн тӑкса ҫӗнсе илнӗ тӑнӑҫ пурнӑҫ ачисен чун-чӗрепе ӑс-тӑна епле вырнаҫтармалла-ши? Масар ҫинче чӑвашсем ҫакнӑ асӑну хӑми те пур. Ку асӑну хӑмине эпир Питӗрте пурӑнакан чӑвашсем 2011 ҫулта пӗрле пуҫтарӑнса лартас тейӗпӗр терӗмӗр. 2012 ҫулта хучӗсене туса пӗтерсен май уйӑхӗнче 28-мӗш числара кунта лартрӑмӑр. Кашни ҫул Ҫӗнтерӳ кунӗнче те блокада уҫнӑ вӑхӑтра вӑл 28-мӗш январь уйӑхӗнче кашни ҫул килсе тӑратпӑр кунта, чечексем хуратпӑр. Ентешсем тӗпчесе пӗлнӗ тӑрӑх, Ленинград фронтне Чӑваш Енрен 15 пин салтак илнӗ. Вӗсенчен 5 пин ытларахӑшӗ кунта йывӑр кӗрешӳре пуҫне хунӑ. Пискаревка масарне пирӗн республикӑран вӑрҫӑ хирне тухса кайнӑ 300 ытларах салтака пытарнӑ. Чӑваш Ен тулашӗнче пурӑннӑ, унтанах ҫара кайнисене шута илес пулсан кунта ӗмӗрлӗх канлӗх тупнӑ йӑхташсем ытларах та ӗнтӗ. Эп шутланӑ тӑрӑх ӗнтӗ чӑвашсен шучӗ кунта ытларах. Урӑх республикӑсенчен или облаҫсенчен эпир информаци илме май пулман пирӗн. Чӑвашран ярса панӑ пире пӗтӗм информацисене. Вот ҫавӑн тӑрӑх эпир пӗлетпӗр. Йӗркипе Совет Союзӗнче пурӑннӑ кашни халӑх хӑйӗн ентешӗсене асӑнса ҫакнӑ мемориал хӑмисем. Ку ырӑ йӑлана Питӗр хули 300 ҫул тултарас умӗн 2003 ҫулта пуҫарса янӑ. Чӑвашсен те ҫурҫӗрти тӗп хуламӑра килмессерен Пискаревка масарӗ ҫине пырса йӑхташӑмӑрсем умӗнче пуҫ тайма май пурри сӑваплӑ. Ҫак ҫӗр ҫинче, эпир тӑракан ҫӗр ҫинче 600 пин ытла ҫын выртаҫҫӗ. Ӗмӗр тӑршшӗ курман питӗ хӑрушӑ вӑрҫӑра ҫынсем пуҫӗсене хучӗҫ. Эпир ҫакӑнта тӑнӑ чухне хамӑр чӑваш ҫӗрӗ ҫинче тӑнӑ пекех туятӑп. Кунта пирӗн тӑвансем, пирӗн ентешсем выртаҫҫӗ. Ҫӳлти патшалӑхра пулмалла пулччӑр ҫакӑнта выртакансем. Урӑх нихҫан та нихҫан та ҫӗр ҫинче вӑрҫӑ ан пултӑрах. Асӑну хӑми ҫине ҫырса хунӑ Ҫеҫпӗл Мишши йӗркисенчилле ирӗклӗхшӗн вилнӗ тӑвансенӗн юнӗ чӗлтӗрти ҫеҫкеллӗ хӗрлӗ чечек пулӗ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Марина Корягина, Владимир Синдеев.